Governu liuhusi Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál hala'o enkontru ho na'in ba média sira. Iha oportunidade ida-ne'e, MAPCOMS husu média na'in sira tenke koopera ho governu liuhusi fahe informasaun ne'ebé loos ba sosiedade. Enkontru entre Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál ho na'in ba média sira-ne'e hala'o iha City 8 Manleuana, Tersa ne'e. Iha diskursu, Ministru ba Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo dehan, enkontru ne'e importante ho média na'in sira. Sira iha kooperasaun governu, ne'ebé governu labele diretamente apoia sira ho orsamentu. Maibé, artinya mereka, lei mós fó dalan ba ami atu haree posibilidade sira ne'ebé atu halo, fó apoiu ba média sira. Liuhusi dalan ne'ebé mak legál. Governante ne'e mós agradese ba jornalista sira-nia atividade no kooperasaun di'ak durante tinan ida nia laran. Karik governu foun mai antes termina nia mandatu, sei entrega ba ministru foun saida mak presiza halo ba futuru. Iha fatin hanesan, Diretór Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, Estevão da Costa Belo, informa, enkontru ne'e hanesan implementasaun atividade governu no promove ba sosiedade sira. Nune'e mós CEO STL Corp, Salvador Januário Ximenes Soares dehan, kooperasaun entre governu ho média privadu tenke la'o di'ak. Ministru, diretór, sira parte da mensaun, ami tenke nafatin relasaun kooperasaun entre média sira ho governu. I mós oinsá maka sustentabilidade média ne'e iha nafatin ba ami. Ami hanoin ida-ne'e programa importante tebes i programa liuliu ba média imprime sira. Nune'e oinsá mak média sira imprime ne'e bele sai hanesan heransa ida, heransa ida mundu nian tanba ho tempu la'o ne'e, i oinsá mak bele proteje nafatin média imprime nian. Jenice da Costa, STL News.